Inyuma yaho umukuru w'igihugu yakiriye kandi uwuserukira igihugu ca Pays-Bas mu Burundi aho baganiye cane ku migenderanire myiza isanzwe hari hagati y'ico gihugu n'u Burundi. Bagarutse ku migambi igihugu ca Pays-Bas gisanzwe gishigikira mu Burundi, iyo nayo igaciza isahiriza ingingo leta y'u Burundi ifata kugira ngo Burundi bushobore gushika kuri yambona kazoza Uburundi buteye imbere mu 2060 Uburundi bwigaba bukigaburira mu 2040. Mu migambi baganiriye ko igihugu ca Pays-Bas gisanzwe gishigikira, bashimikiye ku migambi yo gushigikira urwaruka, aho ico gihugu gisanzwe gishigikira urwaruka biciye mu gisata c'indero, kigashigikira amashure y'imyuga, ariko kandi gatunganya n'inyigisho kugwaruka kugira ngo bashobore kwitunganiriza imigambi ya kazoza entrepreneuria. Baganiye kandi no ku mugambi wo gushikira igisata c'uburimyi. Ico gisata akaba arico cashizwe imbere kugira dushike kwiterambere, ariko kugira ngo kandi dushobore gushikana no kuri ca civugo c'uko umunwa wose uronka ico ufungura, umufuko wose nawe ukaronka amafaranga. Nyincubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yamushimye cane ku bikorwa ico gihugu gisanzwe gikora kugira gishigikira iterambere. Umukuru w'igihugu c'u Burundi yamushimiye ku bikorwa ico gihugu ca Pays-Bas gisanzwe gikora mu gushigikira iterambere ry'u Burundi, aranamuganirira ku mbona kazoza Uburundi bwashize imbere ko mu 2040 bwo bari igihugu cigaba kikigaburira. Aranamuganira no ku migambi mikuru yashutse imbere kugira dushobore gushika kuri iyo hangiro. Yagarutse ku kamaro k'intwaro ibereye, ibikorwa vyo gusanura igisata c'ubutungane, gushigikira urwaruka, aho urwaruka rusanzwe rufatwa mu mugongo kugira rushobore kwitunganiriza imigambi ya kazoza, ariko rugahabwa n'ibibanza mu nzego zitandukanye za leta. Aragaruka kandi no gisata c'uburimyi, aho cashizwe imbere cane na leta y'u Burundi kugira dushobore gushika ku iterambere. Nyincubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yaboneyeho n'akaryo kandi ko kubandanya Nyincubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yaboneyeho akaryo kandi ko gusaba nk'usanzwe arongoye umuryango w'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko. Nyincubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yaboneyeho n'akaryo ko gusaba uwaserukira igihugu ca Pays-Bas mu Burundi gushigikira ibikorwa vyo kugarukana amahoro n'umutekano biriko birakogwa muri gihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, bikogwa n'inteko z'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko.